love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Happy birthday to you. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, oh yeah, it's running after me. Oh yeah, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Yeah. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing. All of my life you've been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, every breath I'm able, I'm gonna sing of the goodness of God. Yes, I am. Of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand.
From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Love you. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so Mama ela utina ka apeta itele ilang tamsinga ia ita lelei ua aula ira ua lofa fa amoe moe tua Mama ea lo utina ora ua lofa se wata wata Mama ea lo utina ora ua lofa e ma fa Silava ya o etina le fafoina olo uora maningi ai o uno I mata ele ai o se tawi o tuai Mama ea lo utina ora ua lofa se wata wata Mama ea lo utina ora ua lofa e ma fa Iva mausino tau ave ai au ilo hau manawa Seua mama fa Nangona ila unei loto Ise tina O fai masasa Ise ainga Mama ea Lo utina Wata Mama ea lo utina ora ua lofa e ma fa ana Mama ea lo utina ora ua lofa e ma fa
fai mamoli mau ilo ulanga mama ea lo utina otea lo fatele ya te oe oe olo ufa amoe moe aluia ola malanga mapu ile langi lo sanu moni ta feilo a I se asoile si itianga e uile fainga tama tui tui male ona ae pulele achua ilota ua ola alofa anga olo ainga mafana utangi mayala tofaina oetina ia manu ia laumalanga e uile fainga tama tui tui male ona ae pulele atua ilota ua ola alofa anga olo ainga mafana utangi mayala tofaina oetina ia manu ia laumalanga
I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father.
le nganga whalo alo wala watu se ia lala ba ila lala malu le tātou ainga i o le taimile nei o tātou mōli mau whātai. Awa ana fo I mai ele wa ave sei na fo ele ia fa manu ina le sua fa ele le otie fea o ia lo tui le tunga mawe fea o ia lo manu malo fatalo fatu lo sunga le taitai o le sauninga fatalo fatu fo ile paia ma le mamalu o e o mawhaina afi o mai le iaso e moli mauina le aso fia fia o Kanesi mole nofo sila fia o au o le uso matua o Kanesi sapi palusalue sekai tapu mai sale ilua I fale a lili. O Kanesi mātou no nofo ai fale a lili. Mātou feola fatasi e toa fitu mātou. Ma o mātou mātua. E lima teine ai tolu tama, ai lua tama. O tama I lua, wale mawhai o na paau mai le nei aso fia fia o Kanesi. O tama e lua e no nofo I Amerika. Sa Asia si mai na ua ta uatu Kanesi ua mai a Februari. Peita I ane le taiminei ua to e fohi ai lea. A wale mawhai o na umai whaale e lava le malosi. Pei o le ala lea. A awa o le ulu matua, wana awa ule o nofo I Samoa. Nfato a o bai inei no ua maika no ua tau atu, ua maliu Kanesi, a sa tau mawhai lava o te sau a o malosi, ilo na mai, peta iane, wale e tala whea ngai. Na o bai inei le aso whalaile, lea na te atu nei. O Kanesi, o lona lima lea o la mātou whanau. O au e matua, pito ai le tamalai Amerika o waa. Siso o ai malo uso lea, e mat. Na siasi mai fo ina ua mai Kanesi e no fo I Amerika. Ia le wato e fo I mai. Ile tasi le vai aso la fo I mai. Ai Amerika malona to alua na o mai Asia si mai a Kanesi. Ai to e ta uatu Kanesi ua sola. To e saulia na o ia. Lea ua mātou whaatasi ai I. So o ai lea maletama o loo I Amerika foi. Pei lawa na sila fia o le lava le malosi. So o ai lea maleteine. Ia so o ai ma Kanesi. Lona lima lea o mātou. So o ai lea maleteine e no foi Australia o fia ese. O ia foi lea sa fai lava la na ngā luenga e Asia si mai I a Kanesi. Ia aela I titi lava na mātou uso na Sareta, Malaysia, I olo nofo foi I New Zealand. Ai na awa I Samoa. Na mātou a inga lea manai o mātua. Na o mai Kanesi I New Zealand,
I le awheiwa se lau fitu sfulu mare ono. Se tasi o tausonga o lo tina sa wha mautu ma iai. Ai te iloa mili atu, matusi atu. Ia wa mawala na uo. Mawala na uo. Ia na whaile ola na whaipoiponga i New Zealand na aulo utama a usoifua na sauli whaipoiponga Kanesi. Kanesi mawharani se tu lolo na sua whapatai. Kanesi mawharani. Ia sa alu atu si o utama. Fasili sili. O se feale to alu o Kanesi. Ia e tau mai oka o Sawai. Sawai paia. Oka. Mamau ia. Le na. Ia, whapera lea na o mai si o tamari whaipoiponga toi fo i atu i Samoa. Le o langa o ino Kanesi a matou i Samoa. Ele i New Zealand. Sa onga i malua fōu. Le a onga le e Kalesia e whakasai. Ia pia i malua fōu. O ina sa onga ai. Ma e ala na ngaluenga. Whai ngā luenga le i tamalingi le whalelo mitusi le e Kalesia. I nā i tamalingi, sa whai ngā luenga ai, so oi loa malana sau New Zealand. Ia le nā, mafuta loa Kanesi mawharani. Mana ia le mafutanga. Kanesi. Na so loa lea ma leo atu. Ua tusi atu, o le au atu e o whalwhale ngā paia. Ile a, e Kalesia Katoliko. Ia le nana o atu a ile, ua tasi le tamaititi nā le ali matua le o Terry. Ia na o atu a ile, mātou olo i Sawai. Sa uni le mātou o i Sawai. Oka. Na mātou o ile afi i le si aso. Mātou momoe le uafu. Mata tia fo ile alu Sawai ia fato ata o ai fo ile se o langa whapea. Mātou momoe avele mātou ta avale whaatu ile whai mai ale tūle ta avale le tiule alu le wa lo nominga ele al. Ia mātou olo le mātou momoe le uafu. Ia mātou malanga lo i Sawai ia le vai taimi le nā. O le leanga i o awala ile alu Sawai. Fato atamalanga ai fo ile ai lunga o se le vasa. Ta o taimi mua o ai Sawai. Mato o oka. Na o le tai au ai o. Pe o le mea le nā. O whai atu sunga. Tua mama ole mea o e sau o e iai. Sau a mai New Zealand. Sau whale alini. Sau o mai Sawai. A whai mai le tali a Kanesi vai o uso. Na pāua le nuu o mau i se tamami o le lei. O le tali le a Kanesi na mai a. A pāua le nuu o mau i se tamami o le lei. Se tamale o wharani. Le nā tulo walo na sua whamatai. Ia le nā. Mātou nufu e le whalwhalenga le Katoliko i nai i paia. Ia mai a mātou toi o mai fo. O kase wa mao i Sawai. Ne nā vai tau ale leanga o wala se tulo. Ne nā vai tau sanga e whano atu nā o ngātu puranga. Ia, mātou toi fo i mai loa. O le o langa o Kanesi le mātou āinga. E se fo i le mālia o le tangata. O se tangata e nofo i le tautala. A whai mai se tala, oka. Watu ale pa i o le mentau tia o tala e whai mai a ta ita. Mātou, mai se mātou whapotopoto mātou le auso. Tasi se tala a Kanesi, e whaale tau tala, mu whaale anu iai. Ai matau tia fo ele matui, ai whai mea maalie. Pe whai mea maalie na tala. Mātou te tali ea, i ama fia i ona, i a fo i winga. E ma e o fo. Ia, nā lua ai le o langa. O ina mātutua mātou whanau. Ai mai se o lau whanau o le wono fo i Samoa.
Ia o Kanesi lava mafarani sa whaasolo ma ia ila whanau la ulu matua na mai ea onga. Ia o Kanesi mafarani whaasolo mai ia ilawa. Ia se ia o mai ia lea so o mai o uso. Ia masia o whanau mai Samoa ia o Kanesi ia mafarani. Ma eu foi. Tu ia la o Kanesi au farani. O te whawhetai tele a ia wharani, se tu lo walan tua whamatai, o te whawhetai tele. Sa a maila o whanau, mpe e masalo salo lo loto, yo le pumoni a aia, matautia le lo wharani, isi a o whanau. O pe o i Australia, toi fo I mai I New Zealand, o Kanesi ia mafarani. Pe o I Kalaistete, toi fo I mai I nei au kilani, o Kanesi ia mafarani. Pa pena le winga. E matautia le alofa o Kanesi isi au whanau. Masi o matau ainga. Wai masani fo I ona mahasiasi mai New Zealand nei. Au toi fo I lau toi ina. Ia e whapena le o langa. O I lava ia Kanesi pene no fosolo mai o ainga wala whanau. Kanesi a ma te whaamautu ma iai mafarani. Ua o te iloa lelei, e se lelei o Kanesi, a e mai se o wharani. I le ainga ma le tausinga o a matau whanau. O e whai mai I a la o whaamatua ma iai. I a Kanesi mafarani. Mea lea e momoli ai lo uanganga ma lo uloto whawhetai. Whawhetai tele ia Kanesi, ia e maise susunga ia pōniu. I le alofa. Ina i o uso, a e maise o sia whanau. O tuangane e toa lua, ia o nofo ala o e Amerika. Wale o mai, ia wale ato toa fo I malosi. Na sia si mai a malosi Kanesi. Ia peta ia nele taimine, ua le mawhaina o mai. Ia na ua le lava le malosi. Pei o le ala lea. Moli e tuai lo wanganga whaftai tele. Lau tō whapo niu. Ia e mai se lo uso pele ia Kanesi. Mātou le auso le ua mawhaina o mai. Moli mawina le aso fia o Kanesi. Whawhetai tele. Whawhetai uso, malo, iwi na le I whaatasi o e le tatau mawhutanga e masani ai. Ia na pau le unga le olanga. Tatau te sāwawari pēa maaru le tatau wholonga I le nei olanga. Awa umana whaatatia e le atua le alafua, tatau te sāwawari ai. Ia o le unga alea, mō le ai le anganga whaatai tele, ia e mai se foi o le e Kalesia. Wa foi I se mani leanga o Kanesi. Whamole whamangalo le uso. Le tau mawhutanga. Whai a pēa I le nei ola. Kanesi. Ia manu ia lau malanga. Whamangalo mai o uso. Whamangalo mātou. I le soafa Iesu. Amen. Malole soifua mo malelangi mama. My name is Christina Eloisa Masae, and I am the daughter of Kanesi and Bomiu Falangi Masae, and sister of Terry, Frank, Mandy, and Julie. As I stand here with all of my 30 years of life, I have never known a day without love. Some may call that being spoiled, but I just called it being loved. Last year, we noticed Mum begin to act differently. She started to become more clumsy, and her speech started to deteriorate.
We slowly watched her body shut down on her and received her diagnosis of having motor neuron disease mid-January. For those who don't know what MND is, it's when the brain becomes disconnected to the body. However, the brain stays fully aware. When we found out, I sat on the decision for a few days and said to my mum, I don't want to work. And she nodded and said, there is no love like a love between a mother and a daughter. And the next day I handed in my resignation to my job and became mum's full-time carer. Taking care of mum while she had MND was the most challenging, most rewarding, and the shortest job I ever had. We cried, we laughed, we still argued, and even though I was looking after her, she was still the boss. She was still my mum. And so when I reflect on all the love my mum gave me, I knew that these last 3 months was a final exchange of love. It was time to return so much of that love she gave to me over the 30 years. In this journey, my whole family worked together to look after mum, and so I do want to take this time to thank both my sisters, Julie and Mandy, because sorry, I forgot to write them in the program. I also want to acknowledge my brothers for taking on roles that women may typically hold in our culture so that me and my sisters could have breaks. While I'm here, I also know how much mum loved Amy, her nurse, and Kathy, the kairongoa from hospice. They sat with mum and were truly able to be empathetic with her circumstances. As a mother, mum has always been all in. She was 1,000% dedicated to her kids and grandkids, and more than that, she was committed to God and her faith because she knew that that was the driver of her love for us. Because mum believed in God, she believed in doing the right thing and the good in the world, which may seem simple, but mum really moved with how hard that was. Mum never strayed from doing the right thing or believing in people, no matter how difficult life became. And if I take a guess as to why, mum always remembered that everyone was someone's baby. She remembered that at the end of the day, you were you because of something at home. She stood firm in the fact that everything started at home, so although she poured so much love into us, she never forgot to hold us accountable for our actions. Here and there, mum would say things like, you know, everyone is learning and everyone has something going on. I've watched my mum stand up for people and have heard conversations have hard conversations with not only kids but with parents. She was never shy to ask you how you really were, and this was at times the reason people would cry with her at random times. As a person, mum loved her garden and taking care of things. Mum would always talk to me about her mum and dad, how much she missed them, and every year she always cried on both her parents' birthdays and anniversaries of their passing. And in those moments, I too remembered that mum is someone's baby. Mum loved to clean properly because she wanted to make sure she took care of everything well so that it could last a long time. To mum, if you love something or someone, you cared for it and them properly. Mum also never left anyone behind. Her kindness was so deep that she would always remember if someone was left out or pushed us to think differently about someone if we didn't like them. She also challenged us to believe that if you knew love, you would always be okay. That if you had a family that listened to you and loved on you so deeply, you would be okay, and to let go of any anger that turned into something negative. I don't want to keep going too long, but I also just want to acknowledge my dad and say I'm so sorry that your wife has passed on. Because although we cannot compare grief, and losing a mother is really difficult, you have lost your companion and lifetime partner. Thank you for picking your wife because she was the greatest mum and nana. To us, because she wasn't perfect, but because she believed in the good in people
and she was always never shied away from a courageous conversation. She was always open to learn and grow. To everyone else that may be struggling with Mum's absence, she is everywhere. She is in the flowers in her garden. She is in the Sainga stores in the Henderson Mall. She is in the lemon leaves. I remember her putting in her koko laisa every Saturday morning. She is in the white lace curtain she cleaned and changed every month. She is with her grandkids, whom she loved on every second of the day. She is in the chicken nuggets she cooked Oakley every day after school. She is in this church that she came to religiously every Sunday, and she will always be at 37 Farwood Drive, in her garden and in the home she took care of every day. She may be gone physically, but her deep love and spirit will always be everywhere. I love you so much, Mum. I miss you so much. I know it's hard now, but we will be okay, because you made sure we knew no matter where you were that you loved us, and that doesn't change now. Manuia lo malanga, Mum. Aftai malogo noa. O tina tala ile mato e Kanesia ia Kanesi. Ele fa umia sa utala le e alava ile taimi lo tu sia ile polklame i taimi e taunu ai o ile cemetery ole tu ngamau la ale umia sa tala o Kanesi o se tamaitai anga malu maleanga fifia o Kanesi maponi na amatanga lulue mai ile mato e Kanesia ile tasanga tasile iwa Valsufa na amata inga nga lua ile Kanesia. O se mata fale foi malosi malito anga i mea whaia le mato e Kanesia. O Kanesi e ngase e mai o leva ona mai. O a mea whaia le mato e Kanesia e le whaavaiwaiai. E tau mawhai lava mai i mea whai. Wanga nā lava ua whaalongo lava ua le mawhai. O na noforo le. O te masalo ua silafia umai le mato e Kanesia. Ma nisi fo i la te loa Kanesi. I ona winga. E fia lava ia. Au Kanesi. A whaisa na tala ini mato whatasinga. E leo tele. E leo le mu. E te ile tō e maari e le tala Kanesi. Ia, fia, e lea la te whapea tua i le mamalu ma le ia le tatou aso. E le tala e tele sautala e a Kanesi. Wawo sila fia uma le mato e Kanesia o na winga i mea whaia le mato e Kanesia. O lea, o le mato e Kanesia, ua to tele ia ta malo loa ua maali liu. Na o tina ua o loo iei nei, lea lau ma liu Kanesi, a po niu lea la ara, filoa i teine nei. O teine la fo la nei, o lea la tai sa ili ai se ta mai tai voi au te vai atu i mato tene ua faisina matutua masalo e aru le aso o au tilo po niu e vai se tene ia e umale tai me tu atu e a po niu e vai ele ai se si e ioe
Se tutua ia tene ia mauni. Ele se tu. Ia. Ina auto loa o matutua tene fua le tu. Ia. Le aso na maliwa I Kanesi lastona. Sa ma faya se ma me ai malo to lua. O lo to lua. Tu pulanga le le am Kanesi. Le masina tas fo I fan na wa. Ma fai ala ma me ai e o te ia fai mai a te talo fai a Kanesi ma poniu wa lu Kanesi ya no fo poniu te ia le fai mai a taling ito e fai so to dua pe a wa fa tu le ia o le tu spa ia le tala le amaliu le tina tu e fai se to luo le oina na le tau tala mai ia no mai le social na ma mai le lot io o te tono al mato fale vai ti le space foi e tami mai ai di tu tan ala se tau tala ilis ma mai le lot ia fa tu role o le ase me o le a fai tu fa malia ila e tu ai lumal matutin ia o papelo ia la amol me tu ala lo tu ma tu lo le mato fali o tu kan si fa le mato ai tu le il mato tu le mato ai ia fa sta me ai wai e tasjal me fia te le lo mato ai no okay le casino o vato lo la ia a umale tato me ai ta me ai na tao le casino wai le tau tala me ai a unas o te ia we tu no piwa mata fia mai a te ia fai ma na ia la uma al fai au patel fato ero patel na la mo ti a kono la ia ne umila fa mtalanga ia na mawale ia na foi fia mai ufano no yo le winga le fale ia e o Kanesi ia o te loa wa malanga fatasi maltamalang o te loa o na winga mana mionga sa fai tutunor ma ko e Kalesia ia na auto sirfirta sangan amata mayai o tasi iwa valfa nama ia o ne tei wala au mai le tu o ngalue lava Kanesi I le Kalesia after Kanesi ia manu ia lo mlanga rest in peace ia sin tala populea ia Kanesi after lava Tau ia no wha mua wha tu lo. La loa ele malu ta mai le langi. A mai se le kapinga kuro roa fio ele tino pa i on. A tato whaola. E auna mai patala whatu. E wa fio ngā patele. E ka ngangi le sunga ki a Kongo. Whape fo I pule mo kumua o wa alua mai le ngai kai au me ainga ngarua e whapea wo me masangi mo whainga kam whai mai muli mawinga le asa muli ki ngā le ainga lunga ele ngai lau ele and I'd like to welcome my people from my work. I can see it's a lot of people here. I don't know who's going to
do our work and carry on our jobs. So thanks very much, especially thanks to Ken and Carol. Ken and Carol, that's the one. Ken start the business and grow up. That's where I'll get a job and get the money to make the things for the family and prepare everything for the family and look after both of our family, my wife's family and my family. So thanks very much, Ken. What you've been done is for life. That is my second home, second family. Because without a job, the family can't do anything. So thanks very much, Ken. And Ash and everybody, I know it's a lot of people here from my work. E ui lawa se tō whāloloto na whaafua. Au se tō whāanga whaakia e kau. Au stanga le G-VAI e whai la tu i ama. Ono le whasenga kaulongiu i le puleko, mo le puletas. Lo kaku ka mai le langi, i le o mafua e le ngi aso. I manau pa ia le kua ki ngā le ainga. O le sa wha pelpele ia ke i mākou. E peo se kai o le mākou ngi ainga, i le uaru awa. Kongu e le upu ua. Mai ka waku o la amaka ngā le pelepe me kongu le mākou fale. Ngo le ise se wha mapopoinga. O ki ngā, that's my right hand side. If I go to work early in the morning, she always get up 5 o'clock. I told her, don't worry about my lunch and my cup of coffee in the morning. I'll do it before I go to work. And every morning I'll get ready to go to work, it's my cup of coffee, and it's already been done. Even my lunch box, they already put my lunch in. It's been a long time. Once she started sick last year, end of last year, that's the first time I make my own lunch, my whole life. We married from 79 to 2025. It's about 46 years we've been together. And that was, I don't know, any issues, big issues in our family. Of course, every family's got a little argument, but I can't remember even if we never have an argument in front of our kids. And yes, I never forget what she did, our family and her family. Not only that, anybody, she loved anybody, even the kids. She saved the kids like old people. Kids come in our house, she want to make a cup of coffee for them, or anybody come in our house. So I think I won't take long, and also tonight, o te ola whaalangolango iai, a matanga mai ngone ma ainga, e le ise whaale tonu, fo ia le ngaluenga, a isa ngaluenga o ke fo ia koe whai, pea umanga, o ke o aku le whale o umanga wha ume Kanesi. A se ngaluenga ma mafo e ngaluenga kaunga whai e ka maloa. E o i ngaluenga whawhinge, e ile aso ngā ura koe whai le ngaluenga le whale po. Ai whai mai o au e se lauma 5% pe a whai o ngaluenga e whawha. Au ngaluenga kongo le whale, o ngaluenga ngā le whinge. So, I'm not saying much about, but I would like to thank to people give us support from when she's sick from last year, September, the end of September until now. I'd like to thank very much for your support to us.
not only people from the Auloko and their kids have taila to look suswan mai. Mama mai sa venga mako mon panau. Mula ko lenga fa te tele le ainga o Kanesi le lang mai. E fa pe fo isi o ainga fa taila lofa fa taile lang mai. Amaka mat ko sino le mai o Kanesi o mai na. Wala o ia le tua. Mo le fa taisa fa nau. Julie Mendy o ke de imau ki ngoa e mawhai e la kongo whai se me whapea. O leo ko au e kia iro ma fofau. Lo kirkilo a lako fuafuanga whai me ngā ruenga lako ki whai. E le ise si ku wha le kongo mai. O se me mua le ku mai kongo le mako ainga mara whanga. E mara koe le nganga whaafikai. My kids, Julie, Mandy, Jerry, Frank, Eloisa, and the grandsons. This morning, our great-great-granddaughter was alive 9 o'clock this morning. That's the first one. So that's why Levi is not here today. He's in hospital for our... Yeah, we got 4 grandsons, and this is our first granddaughter, arrived this morning at 9 o'clock. So I think that's a special day for Mum, this last day on this earth, and the girl arrived this morning. So thanks God for that. And I think ele umia sa umon mau ai mole ko le ngang fa ka kele I le fa ka simele ngi as ma lu ni mo pulem kumua I fa fo ile man wala fa nga lu nga le ko I fa ka ai nga mo lu ai fa ka kele. Special thanks for my work. A lot of people here, thank you for supporting me. I didn't expect that many people here, especially Ken and Carol. Thanks very much for coming today. For Kanesi. Kanesi always talk about Carol. She always remember you, Carol. Well, thanks very much. Saros Paulio se moli maunengei kula e pupu forka ko kaim. Mo ko le ngang fa ke kele I manguia ko ngi yas tailawa. Ole, Tawai.
Just you and me. Yeah. Ia wanoa o te whaatalo whātua i le ainga o le atua wā whiwhio matala mai ao. A whiwhio matala mai ao tātou te sulaina le anga le lei ma le anga alofa le atua i le mamalua a inga ngalua. Le uso matua, le tina matua, pe ono tō whaafonga iai le moli mau i le neaso, mai i le tū o le ainga o Kanesi. A whiwhio matala mai a ao. Le ainga o Pauniu, a whiwhio matala mai a ao. Le mamalu le Kalesia, a whiwhio matala mai a ao. Ai ale loa loa le ainga o le atua wa whiwhio i le nei aso. A whiwhio matala mai a ao. Tātou te tuatu le nei taulanga pa i o le misa mō whamanuianga le atua i le tina nei, le tausi nei, i a Kanesi. Ina ia maua sono no whanga i le all life whaabavau. Te talo mai, mo le tamā, lo to whaabavau, le tō wha i a Pauniu. Le nofo alo, i a maisere Kalesia pele i a Kanesi. Ia iai whamanuianga le atua, o le na vai malima ai, le tina nei. A wale tautua ina le fionga pa ia a le atua. Greetings everyone and welcome. I know some of you do not understand the Samoan language, and thank you for your faith. Thank you for your love. That's why you are here today, to pay our last respect to this beautiful woman created by God in his own loving image. The one who gave her life, the one responsible of taking that life away from her. It's so great to have you here, preparing ourselves to celebrate the Eucharist. It's all about God's love. We have to reflect about God's love for the gift of Kanesi, Pauniu, the family, and all of us. So let us, in a special way, asking God for his blessing, especially to receive the soul of Kanesi in his everlasting kingdom. Sorry, most of our Eucharist will be in Samoan. Kako kuakula i le atua, tātou whātu ese i le atua, nionga sa se ma niona liang. Whamangalo Kanesi, whamangalo i tātou uma, a tātou sauni, tātou te moria le nei taulanga pa ia le misa.
tātou masala. Mataitai I tātou I le o lai whāwawau. Tātou te talo. Le atua mamana e mātou tamā. Mātou whātou tua mālosi o lo walo. Na mariu mātou tuae I le ola. Mātou te tatalo mo le mātou tinanei. Kanesi Masae. Ia toi tuae ia I le aso ngā taangai a wai mamalu o keriso toi tu. Leo so I fua pule whatasi ma o ia. O le atua to tasi. Mo le whāwavau lava. Tutu lai nei, e whawhelo I atu, le awhionga pa ia a le atua. from the prophet Acknowledgments. The great prince who has charge of your people. And there shall be a time of trouble, such as never has been since there was a nation till that time. But at that time your people shall be delivered, everyone whose name shall be found written in the book. And many of those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life, and some to shame and everlasting contempt. And those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the stars forever and ever. The word of the Lord. Thanks be to God.
From the book of 2 Corinthians, chapter 5, verses 1 to 2 and 6 to 10. O le tusilo na lua folfolaina le fiong pa ia le atua, ua maua maile le tusilo na lua a Paulo le ekalesia o Korinito. Awa ua matou iloa, a whai le petia le fale ua matou no foai le lalalangi, o lo iai le fale ua whai le atua mo i matou. O le fale ele i whai e lima tangata e whaababau i le langi. Awa ua whioi i mātou i le nei whale, o lo nau nau tele i le fia wha ofuina i lo mātou whale mai le langi. O le mea lea mātou te lota te tele ai, e le au noa, awa ua mātou mauti noa, o le ola i le tino, o le ave esea lea o i mātou mai le ali. Awa ua ola i mātou i le whaatuatua, awa ua le mea ua aia. Ua mātou lota te tele, ma ua mātou mananao e o ese mai le tino, ia mātou nau ia whaafia ia te ia. A wā tātou te tutu mai lava, i luma o le no fua al whamasino ke riso, ina ia taito atasi ma maua le mea na whai e le atua, e le tangata lava ia, i lona ola i le whaalalangi, po o le lelei, po o le leanga. The word of the Lord. Thanks be to God. Savior of the Lord Jesus Christ. The Lord be with you. O le fulafulanga le vangalia pa ia a Ioane. Aua le atu vale o outou loto. Ia outou whātua tua i le tua. Ia whātua tua mai fo'i i atia. E tele mea no nofo ai le maota o lo tama. Ana le ai. Bo ua o whai atu i a te outou. O te alu e sauni se mea no nofo ai outou. A whai foi o te alu ma sauni se mea no nofo ai outou. O te toe sau. O te talia foi outou ia whaatasi maa. Ina ia iai outou i le mea o te iaia. Outou i loa fo i le ala i le mea o te alu iai. E ua whai mai tōma i a te ia, le ali ie, mātou te le iloa le mea e te maliu atu iai. Mātou te mawhaia whapewhea o nei loa o le ala. Ua whetala i atu Iesu i a te ia, o au nei le ala, male upumoni, male ola. E le alu atu lava se tasi le tamaa, pe a le ui mai i atea. O le tala le lei a le ali. Atu o tau loto. Whātua mai i a tea. Whātua tua i le atua.
I le suafo te mā, le alo, ma le anganga pa ia. Do not let your hearts be troubled. Trust in God and trust in me. Whai taunga pe ono tau whaafonga iai I le nei aso. E tau mai ia te oe, tau mai ia I tātou uma o loo soifua. Ua uma o na saunia se fale mo I tātou. Le fale po le ale I unga le nei lalolangi, o le a tātou mau uma I le maota lea. Le a lea maota. O le nofoanga, o le tātou atua, o lo nalo, malo tātou tinapa ia o Maria. Le au pa ia, le au angelu, mai lātou uma o e whātua ia te ia, lātou tēno nofo uma I le whale lea. Whai mai Tanielu mo I tātou le neaso. E le o whaangaina e Tanielu le upuoti, o I lātou o e momoe e toi ala mai. A e tō whā ma o moe, e te toi te ifo, po le alawa le taimi, o le aso, e ke koe te I mai I lunga, e te toi ala mai. Au mai le whi au lea, o lo o moe Kanesi, e toi ala mai o ia, I le ola e whaavavau. Whai taunga longa lua, mai le tusia Paulo I le Kalesia I Koronito. Le fale lea ua uma, o na whai mai le I whai ni lima. The house that was created by God through His word. It was not created by hands. That's what Paul's trying to say to the people of Corinth. That place, after this world, we all go there and will live in that place. The everlasting place, created by God for the sake of us all. And we will be there with God, Jesus, Mary, the saints, and all those people who believe in Him. Le evangelia I le nei aso lea ua tau whaafonga iai. It's time for Jesus to go back to the Father. I am ready to go to my Father. Hard for the disciples to accept those words. Jesus, are you going to abandon us? Jesus, we have left everything and we decided to come and follow you. Now you say, are you out of your mind? That you are going to leave us? Jesus, do something. And it says, Jesus looked straight to their faces, saying to them, you are right. I am ready to go. Go to my Father. I am going to prepare a place for you. And after preparing that place for you, I will come back and take you with me. Sa ole lei o tō, o ke alua sa une sa no fuanga. A umana sa une sa no fuanga lea. Ona o tō sau lea, e avatu oe e mafuta mao, I le maota lea wa umana sa unia e lo tama. I do believe this world is only a place, us who believe in Jesus, it's only a place to prepare ourselves. It's a temporary place where we have to prepare ourselves for that place we call the everlasting kingdom of God for everyone who believes in Jesus. Here we are. Lea wa koe sau wa fia mai Yesu.
o le mutaanga o le lalolangi. E ke maliu ma o woki. O le iunga le ngā le lalolangi. Le kaimi e para au mai le tua tangata e toi fo iatu i a te ia. Mau whaatasi ma ia i le ola e whaavavau. Leo tātou whaati noa se sila mo tātou tilo i ai. Soi fua Kanesi. Kiki a fikse furkausanga. O le tausi nei. Ai wala au le atua. Sau. Wa lewa ai mai. Sau ia. Sau ka hau le whale wa umang o sau nia. E le ai sau ki ngai koe mawai. Ngā o le fia. Ngā o le fia. Ma oli. Le atua. Lona alo. Maria. Le aupa ia. Sangata ma sangato. Ma i lato uma. O e. Na muli. I le polo inga. A le atua. Lea ua walau. Le unga lea. Lea ua walau mai. Le atua. Lea ua toi foi mai Yesu. I will come back and take you with me. That's why we are here. To see the fulfillments of all those words. When you die, I die. That's the end of the world. When God calls you to come back to Him. Now here we are. Kanesi. No doubt she served God wholeheartedly. She put her faith to God by serving her beautiful family, her husband, children, grandchildren, great-grandchildren. What about the ecclesia here? How many years? Balu, tasiva, balfa, o fia kausang, e wabel ko, mafofo, fia kausang. Selau malefa. O su e mai wala awakule ia ke ka awakule kali nga ia ke o ko. Fa kai mole mau maka ngofi. Pau niu fa kai le lotele. Ele fai ngofi sa ole. Le ale me what? I totally agree with him. Ele ai lo se kingale ainga. Oh, ki le mea kako. I can tell you that. Mo ko lai fo kai ia maloka kama malo kinga ka kirela kalaka ilo kama ya kan ka kafau ai sau bangu mai pe ngaulo ka pai se kulo po lo ka lima pe ya o ke e kire alu fo lo kama e ke vala au lo kinga esa awa le kai mia ma wai o lo kama ngaulo lima ngai lo ka pin makafanga e trap kikia o lo kama e over ku speak la wala. A siau ki ngā, po le ala whainga kāo ka maiki. Le ala whainga kāo mea uma. Ai wa iakla ki ngā, mo saula ka maiki ki. Ke wa aila ia whape mau ki ngā lo ua. Ke wa le alur ki ngā. Whakor kai. Alai fo. E le whape ngā ka mā. E le whape ngā ka mā. O le mea le o kari kong wai. 100% with pōngeu. E le ai los ki ngā. Le fo ke sa ngo ia ka i le Kanesi. Le ai lo sika o ki ai fai malo. Ai mele ai nga. Ka. Le fai ngofi. Le fai ngofi. Le walu. Le walu ka lo fai malo. Ai le sa le ma fai lo le communicate le fai ngol por kalame. Ar ko ke le si au ki. When I came here in 1994 as a seminarian here in New Zealand, from Samoa. Ola o ku mua o sa ue o fai a o nga sa ia ingei. Ingei. O nga mawhai loa i ai Kanesi. O kai mi umalama ke whelua i Kanesi. Se le lau maka fia le maka aka. So se kai mi lawa whelua i ai po whengi mea ka kekea. I makalangoa, ngale aka ma fia. Wa laki Kanesi, wa ngofo, ia paungiu,
I paia, i le o paia, sa foku sa wai. Sa foku paia. Pi, o sa foku pi iru taun ia paia. Ai o ke koe mga kua le kala kuspa ia. O where ngu ngā whio mai a Yesu, ngā soifua Yesu. O Nazareta, e kau lei loa se lau lima sfuru fai kau a whai. O ke whaakusa i ngā whape ngā paia. That's where Jesus was born. From that beautiful village in Samoa. E sa a upon you. Yeah. E ke maua Yesu i ngā i le fia o tangata. E ke maua Yesu i ngā i le matango fia o sio manga. E le ai se senga ma le mea afi fio mai ai makala mai ai. Hangi singei. Aka saufo inge whapea. O lai whale ali whak, o ka se mamao whale ali. Ya ka sau ia pia, ka alu whape kopi. O ka se mamao. E le ai ase se senga masa pau ale mea. O le pu e sao le sau nguanga ali ki ngā makua. Mua ka whiru nge mea whaakari waa. E whaakali e alba, whaakali e alba, whaakali e alba, e alu sa waa. Pesa fui sa waa mai nge. Ai ese ne maka ngō fie. O pai, o ka ke laku lo ke alu, ke mga ke whai loku i paia. O ke alu ke whai loku i paia. Lea, mafuta ai le mafutanga, mafana. Po niu, malo le alofa. Malo le alofa. Ke le lopo la alisia fufua ngai kuaku. Lea walu, Kanesi. Pa wala ukala ia ki oe wha mga kuak. Olo kau sue. Ki whai whi awar ka koe Kanesi. Wala wa ia le whai ainga. Lele ukau kera ka maiki. Ai sau ole a uwalu e ave oe. I le semingali o. E ke stari ai. Wai whai ngō fia. A le ava ngoa i le piko pō. O au wha au ua oe whai nupake. Ese maka ngō fia. Whawhekai le alofa. Whawhekai le alofa. I le lua mafukanga. Wa umi le lua mafukanga. A lele. Tambaiti ie. E sida mai. Le mamalu. O le ainga lele. Wa fio makala au mai. Wa le ko lua ainga. Wa kasi i kako. We are all one. We are all one. A over ayaku yo ko fonga. O ke whaiaku o ke lo mangingo kua Yesu ia te auto uma. I can see Jesus from all of you this morning. Why? Why I'm saying this? Because we were all created in the image of Jesus. No one had ever seen Jesus face to face. But this morning, I can tell you, parishioners, those who work with Ponier, and others who are here, members of two families, the young ones, the children, yes, I can see Jesus from all of you. You are sacramental people. I can see Jesus from you. No one, even us priests, we never see Jesus face to face. But when I come and say Mass, celebrate Mass with you, I can tell you, hey, look at Jesus. Lea wa over ayak with fongo Yesu ia te oto. Esen maka ngo whiri kaya ongo lea, ongo le mafu anga lea. Le mafu kanga lea wa kousira pia mo ka kouloa. Lea nga le lei ma lea ngā lofa lea kua. Ngā wenga whaali tina, as a mother, no doubt, we have heard from the Morimaus what she did. It says, Dad is the head of the family. Mom is the heart of the family. So which is, I think the heart is so important, not the head. Because when the heart dies, we all die. That's why we look at our moms saying, you are the heart of the family. You are the heart of the family. O le tina le fatu le ainga. Ele o le ngā luenga le fatu o le pamu lea o le toto i tu tino umala.
E le ngā ioi loa le whaku. O ki mai kukingo. O le mea le ngā. Whātusai nai Kanesi o ia o le whatu o le ainga. Tātou te talo le nei aso. Te talo le atua, whawhetai le atua. Mo le mea lofa Kanesi. Whawhetai ilo nā lofa i le ainga. Whawhetai ilo nā lofa i pōngiu. Ai a lea lala mani mamalu o ainga. O sira mi o ainga ngalua. I le anga le lehi, ma le anga alofa. This is us. This is us, Samoans. Ka kuloa. Le alofa le tua. Everyone, I'm so happy to see so many of you today. You have shown your faith and above all, your love. Aua ki popole. Ua whaatasi o ia ma le atua. Ua te talo mai mo i tātou. That's the other thing. Sometimes I say, there's no need to pray for her. We have to ask her to pray for us because she's already there in heaven. But we are still roaming around in the world. Doing this, doing that. But we need someone, members of our families, who have gone, friends who are up there. We have to remember them, asking them, please pray for us. And this month is the month of May, the month of our Mother Mary, an opportunity for us to ask Mother Mary, Mary, here we are, we give you Kanesi. Look after her. And your son's waiting to welcome her in his everlasting kingdom. Whamanuia le tua, whai ngā malanga Kanesi, whawhikai mo mea uma, whawhikai lo alofa, whawhikai lo whawhokua, whawhikai kiuke whale ki ngā. Ngai ngā lua ai, a wapau neu, le nofo alo, a wale mamalu a inga ia, le mamalu a inga whaasino iai. Kanesi nei, malo le alofa. Whawhitai le awhawhia o makalamai au. Whamanuia le atua ia te autou. Whamanuia le atua le kalesia. Whamanuia le atua ia ua awhawhia o makalamai au. Wā mai masani, ai mai se oe ngā lue, whaatasi manisi o le mamalu le ainga. Aua ne ia atua tu vale o tau loto. Whātua i le atua, whātua mai i a tia. Do not let your hearts be troubled. Just trust in God and trust in me. Prayers of the faithful. Opportunity for us to keep in touch with Jesus, asking to receive the soul of Kanesi. And also we have to pray for all of us. For the new Pope, we pray for our Holy Father, the Pope. May the Lord guide him with the strength and wisdom as he leads the Church with compassion and truth. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For Kanesi, my Nana, we pray for our beloved Nana. May God in his mercy welcome her into the light of his presence. May grant her eternal peace. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For Whalangi, my papa, we pray for our father in his grief and sorrow.
May he be comforted by God's love and the support of family and friends. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the family, we pray for our family united today in mourning. May we find strength in each other, and may our faith bring healing and hope. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the souls of loved ones who have passed away, we remember all our loved ones who have gone before us in faith. May they be reunited with our dear Mother in God's heavenly kingdom. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Ilo suwa fa Yesu umato val abutuai, e fa laba. Amen. Ai ngole atua yo tau talo ni tali leia la tātou nei tau langa le atua le tama o le ona le mana o maa.
Lea li ia e taria mea lofo mātu mori atu mo le whaola tanga Kanesi. Ia whingalo lofa Keriso le whamsina ina lo mātou tina. A wasa whaatua o ia Keriso o lo nali I ma lo na whaola. O la mātou o lenga le nei. O na o Keriso lo mātou wale e. Ia whatasi le ali I maoto. Na sia ia o tau loto. Ia tatou whawhetai I le ali I lo tatu atua. Le te mai le tu e soifu e whawau mai o le malo si malava, se mi tamtanga whaia e moi mātou whaptai atu I ate oe, e ala atu I a Yesu Keriso lo mātou li. O ia le na tu mai le oti, na tawha I atu lo mātou whamoi moe le tu. O le whano no le oti na tupu mai ai le fulanga fia o le ola e whawavau lea. Lea li ie, mo lo nu whatua tua o le ola ua suia I le whau maina. A oti na tino lo mātou no whanga whala nei, mātou te maua se no whanga I whaavavau le langi. Mao lea la lea, mātou whatasiai maangela uma le langi, e vi atu I loma malu, a mātou awai I la lātou pese whaitu mau, o lovi inga. Pa ia lava o oe puna anga pa ia o malava. A wina mai lo nganga I wha pa ia nei mea lo wha avea I lātou moi mātou o le tino, le toto lo mātou o leo Yesu Keriso. A le tuna atu o ia leo te seoti nai te lia lo lambalie, tango ia I le areto mawatu ia te oe le whawhitai. Tofi ia le areto mawatu I lona au so ma le whape atu. I nā whitango fi ia ma ai ia, lo tino le nei, o te whoina atu mo o tau. Ina o mai ale tanga whai mai na tanga whoi a leipu. A wātu I ate ole viinga ma le whawhitai. Na tu atu leipu I lona au so o ma le whape atu. I nā whitanga whia ma whainu I ai. Leipu le nei o lo toto. Le toto le whenga inga whau ma le whawavau. O le a whamalingina mo o tom tangata uma mo le whamangaloina o angasala. I o tō whaia le reisami ngam whamna tunga mo au. Steli o le whātua tua.
muriati o le tamai, le ne areso le ola le ne ipu o le whaletanga. Mātou whapta iatu iatu enu alo ia I mātou tu I au numa ma unatu iatu oe. Sosan mai ia I mātou mlava oe umau anga le tino mara toto keriso. Whata sisia mātou le mātanga e tāsi lo lava nganga pa ia. Le ali ia mara tualeu kale sia le langi atoa. Mātou ola I le lofa whatasi. Ma leo se fulpalo mātou ta mapa ia. Si tivilo mātou e pekupo ma le itu ainga sa umalava. Ia e mana tua. Kanesi, Masae, na iwalawina mai le nei o langa. I le papisonga na oti ia whatasim keriso, I whapena fōi na mautofia I lona toi tuo. Ie mana tua o mātou uso ma tua whawhine, fo I atu lo lātou malo longa ma le whamoi moe le toi tuae. Taria I lātou whatasim tangata malili uma le malamalama o lau mo fio. Alo mai ia I mātou malava. Mātou a ngā mātou te awai whatasi le ola whavauma Maria. Le tinata au pou o le atua. Whatasi ma le au apostolo ma le au pa ia uma. O e na whatino ina lofi ngalo I tūpulanga uma. Mātou te fia vivi in whane ne whatasi mai lātou I laua fio. E ala atu I lo walo o Yesu Keriso. Le tamama manae. Oro ia whatasi mai ana ia te ia. I le mafutanga maleanga ngā pa ia. O vinga mamalu ato I laua fio. I le whavavau lava. Ia tātou te talo whaatasi nei, I le te talo na o oinai I tātou le tātou tamā. Mātou le file mu yo mātou was I lo for muti muti vale whasa mātou male au salama pui pui mātou mai atu nungalunga a mātou whata tari atu male whambo mo e fia mo le fia mai lo mātou whaola o Yesu Keriso.
apo solo tu atu ia te o tau lo file mu po ia tu ia te o tau. Awane e sisila mai ia mātou sala. Le whātua tualo a inga o poto le nei tula le aso vi atu i lau o fio. Ma o mai ai mātou le file mu le tasi o lo malo. Soifu ai mo le whāvavau lava. Ia te o tautu mau, ia le file mu o le tātou wali o Yesu Keriso. Let us offer one another a sign of Thank you so much. Yesu Keriso le ne o ia o le tamai ma moe a le atua. O le na fio mai e tongi ola i tātou lana whanau sala. A muia i tātou li ni yaso o wala ulia i lana tāri suanga pa ia. Lea lie o te amare. Tau lava sawa.
Le ia le atua o lo walo Yesu Keriso ra o mai ai mātou sakramento o lo na tino malon chocho. E pui ai mātou mlanga atu ilo malo. Ia e lo whangia lo mātou tina. Kanesi, Masae, le na awai nei tari suanga. Ina ia o atu ia i tari suanga o le ola o saundia Keriso mo i mātou. O la mātou o lenga le nei. Ono Keriso lo mātou o le e. Tātou saumninga mulmuri whapa ia ina lea o lona tina maliu. Ia le tu ua ile no whanga o le a lango mauai Kanesi. Au le tu ua le toi saumninga se tātou mua i whamawai mo tātou tina ia Kanesi ua maliu. E whailo atuelo tātou alofa ia teia. E whamawhan whanai fo i tātou o whawawau. Whamalosi ai whamoe ma le mautinoa. E toi whātasia i tātou le alofa o Keriso manu malo. Ua toi la loai i o whawawau. Kanesi. O le nei vai sā, o le ato e sausawina ai i lo tino. Mana tua le taimi o lo baptisonga. Na walawina ai oe ele atua a vea oe mao na whawhine. Whawhitai le whātutua. Whawhitai i ngā luenga le leisa e whaia. Panuia lau whai ngamalang. Le nei iseso, peo na masi ia ele nei asu. E wha pe nā mātou te talo le atua, lo ainga ele nei asu. Ina ia maua se no fuanga, o le mātou tina nei. Ma oe i le ola e whaavavau, i le whale wa umana e saunia mo i mātou uma. Tātou te talo whatasi nei i upuna o mai o le tātou ali i whaola o Yesu Keriso. Lo mātou ta mai o le langi, i apa ia lo suafa, i o mai lo malo, e whaia lo whingalo i lalo langi e pēna whaia le langi. Ia e whai mai i a te mātou le asu nei a mātou mea ai e tau marea. Ia e whamangala mai i a te mātou i a mātou sala. Pe mātou foi o na mātou whama ngalo i nātu. Ie wanga leanga mai a te mātou. Aua foi e taitaina i mātou i whāsoso. Ai la vea i mātou mai le leanga. Āmene. O Maria lava ia o i o le tina o le tātou li i whaola o Yesu Keriso. Tātou te talo atu lo le tātou tina. Ina ia te talo i lona alo o Yesu Keriso. Ma se no fuanga Kanesi le o lai whāwawau. Si o walofa Maria, tumu oe kasia o iate oele. O manuia oe whineu ma, o manuia o Yesu le polo. Ai ai tina le atua i e tā se mātou tangata sala. I o nā ponei mare tua solo mātou. O le vi inga le tama le alo ma le anganga pa ia. Le tamae, o mātou tuina atu, o mātou tina i a Kanesi i o au. O mātou tāo fifoi, e toi whātuina o ia i le atu ngā taanga. Whātasi mai lātou umo na māliliu o ia Keriso.
Maola ai o ia whātasim kariso e whāwawau. Lea li ie whāwhunga mai i la mātou te talo. Ie tali leia Kanesi parataiso. Whamawhan pana i fo i mātou le whātua o mausali. Mātou te whita iai uma i a keriso le mātanga mawhio. Whātasi mo le mātou tina nei i a Kanesi. I re o lai whāwawau. O la mātou o lenga nei. Ia Yesu keriso lo mātou o li i. E whāwawau lava. Amen. Tātou tutura i mo le tātou pese muli a moli atu. O le awhai u le tātou sauninga. I le tunga mau o le a lango mau ai Kanesi ma le anganga whaalo alo. Santa Maria,
same. So I wait and hope one day you'll realize there's something missing and nobody else can fix it. But the love you left in pieces. And if you're thinking about flying into my arms again, no, baby, I'll be waiting. And again you'll be my dating. Vai tonight, oh ha. Sei fasa vini vidi ai lo loto. Ine venga ta, ole no fuma ta. La upe, ia toi foi maia. Ile o iai o se nupe mo foi ona toi mo atu ai lo palofa. A ia lo fa ia toi foi maia. Mo unga wa e tau lau. Na roi mata wa fa sau sau ine no fuma si atu oi lo wau. La upe awe. O sa mai fo ia ole kau. O ke la uma o se ki mo kele e fa kali kali ai oi lo wau. Say,
Masae Masae puvai ai sawia e alu e manuia la malanga ole a umufo a ua mala malapa uala ole a umufo a ua mala malapa uala ili ule tani se ya ufayatu Suila ulanga Sei e fusima Poma ita tele imalanga E Cristo tatu imana Uangana Ua motu sia La tanga futanga Ele malo oe Sei e umana umana Ele malo oe Sei o une Masae le fiu iva aya ele alofa wata wa so ile masiasi wa ole tiu fa amatala talule alofa wa to pele ne ingaloita isaufa aswa pele ne ingaloita isaufa aswa etumanu aelilia ile feanga inga uaosia ini movave se miti poselia lo ualo fa safa alilo fa ana una uatuea oela ulupe uangatailo ufa amoe la ulupe uangatailo ufa amoe moe wapei ose ifolasia imalae le malosi olo umana o uavilivili fa amanuma iluma opua tu ole fetua matau sanimai manu ole vavea ne ilia ina upupe atamama la ulupe uangatailo ufa amoe moe inaloita iate
Nana air, la ula what's a fair, low pale wa avese, ole lo fai ngata, tale mana tia oitina, tu ua lo ahinga ai mafita tulitama, ai ui la vai there, o te ono sai e pea, o te langi lene pese, mo oitina la pele, e tangi ele fatu tangi ele nganga, balingi loi mata, wo omisio e mama. Fia toi fa long atu ai mai maule ma futanga ua moa tu nana ua misia o e leva ai lepa I mai o li mai fa ama fana mai a o mai e te tatalo ina ia o solo mai le ma fau ma I mau pe ana turn off for mai ai ua bala au mai lo matai lau au na lele na ulu fale mai tina e silo tawi lo le penina it's on a time let my fire on a fire Tawina Olo alo pai fa amani Sa enga lue malepuno wai Ole atua sa fai ma o tai tai O oyo le tina moni O oyo le tina Kanesi, ya vali la ufana ule hamilton Kanesi. Hello,
Ole atu male ile fale tolu le vai na le pa
Ola ua sona Antole petua E amo le mossa What you see I love Pane sa o G-VAI ia dia Watangi Mayana Oba Puli Matani Ola Ua Sona Watole Petua Ea Ole Basa What you see ala Upanesa O G-VAI ia dia Love you. Say it back. Love you.
itele ilang tamsinga ia ita lele ua ola ira ua no fa moe moe ire tua mama ea lo utina ora ua lofa se wata wata mama ea lo utina ora ua lofa e ma fa na fa ana bele ta silava ya o etina fafoina ono uola maningi ai o uno I mata ele ai o se tawi o tuai iranga luenga mama ea lo utina ora ua lofa se wata wata mama ea lo utina ora ua lofa e ma fa na fa ana Iva mausi no tau ave ai au ilo hau manawa Seua mama fa Langona ila unei loto Isetina o fai masasa Ise ainga Mama ea lo utina Aloha lofa se wata wata Mama ea lo utina Aloha lofa e ma fa na fa ana Mama ea lo utina Aloha lofa e ma fa na fa ana I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head,
of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and darkest night. You are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey, 'cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh I will sing. I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ian. Amen. Ia tātou te talo. Le ia Yesu Keriso, o lo te oto le tunga mau i aso e tolu na e whapa ia ina aitunga mau i lātou uma e whātua tua i lawa fio. E ulawa na tānu mio lātou tino e lele ele au lātou wha moe moe. Lātou te muli muli ia te oe i le toi tuae.
Mapu filemu Kanesi i tutonu o le nei tunga mau. Se ia e toi whatuina o ia. O e lava le toi tumale ola. Le ari ia Yesu. Ia vaita anesi le malamalama o ufufonga. Le malo o loo e fio ai. E whavavau lava. O valawina i le atua an es nai le nei rolanga. O le afoi o tātou tuina no tino i le na whaia ai ia. Na mua i toi tuke riso mo tātou iloa. E toi whaatuina e io tātou tino haunga vale. Ia whama manuina whaatasi mai ia. O loa tātou tuina atu. Kanesi deri. Na te tali le leia oia. Ma toi whaatuina no tino i le aso ngā taanga. Tātou tārusia. Kanesi i lumo le tātou o rio Jesu ke riso. O le na whetala mai. O au nei o le toi tūma le ola. O le whaatua mai i a te au. E ui lava ina oti. A e ola lava i a. O tangata ola uma e whaatua mai i a te au. E le oti lava. E o i le whaavavau. O le tali. Le ali ie whaafonga mai an. Le ali ie whaafonga mai an. Le ali ie na e tangi le oti o la wo o la salo. I e whaamawhirwhan mai i a i mātou o whaano noa. O la mātou o lenga le ali ie ma le whaatua lava an. Le ali ie whaafonga mai an. Le ali ie na e whaatuina tangata uoti. I e whaina le ola e whaavavau le mātou tina Kanesi. O la mātou o lenga le ali ie ma le whaatua lava an. Le ali ie whaafonga mai an. Le ali ie na e fola le pangotana salamo. Lua te whaatasi mai i parataiso. I e whaurufale Kanesi le manuio le langi. O la mātou o lenga le ali ie ma le whaatua lava an. Le ali ie whaafonga mai an. Sa whaata ele ina Kanesi le vai o le papisonga. Ma whaauina i le suahau o le ola tanga. I e whaofi i a te ia le mafutanga le aupa ia. O la mātou o lenga le ali ie ma le whaatua lava an. Le ali ie whaafonga mai an. Le ali ie sa whangaina Kanesi i rau tino ma lautoto. I e talia o ia le la au ai o lau malo i le langi. O la mātou o lenga le ali ie ma le whaatua lava an. Le ali ie whaafonga mai an. Le ali ie i e whaamatololoto mai ia i mātou whaanoa i le maliu lo mātou tina nei o Kanesi. Mai se le mamalu a inga ngalua. Ia vere whaatua mo mātou whananga. A le whaamoe o le ola e whaamavaulia. O la mātou o lenga le ali ie ma le whaatua lava an. Le ali ie whaafonga mai an. Tātou talo whaatasi umai whaapei o na hao mai o tātou wali whaola i talo. Na ia o mai ia i tātou. Lo mātou tamai o i langi. Ma ia lo suafa. I o mai o malo. I whai o lo whinganu na langi. I peo na whai o langi. I e tuai mai a te mātou. I asu nei a mātou mea ai i tau ma asu. I e whamakala mai i a te mātou. I a mātou sala. I peo ni mātou foi na mātou whamangalo i nā. I e wangale mai i a te mātou. Awa foi e taitai na i mātou whātou songa. Ai la ia i mātou mai le leanga. Awa e o le malo ma le mana. Whātua ma le vi inga e whāwau lava. Amen. Tio walofa Maria. O tuku oi kasia o ia te oi leli. Umunia oi tineu ma. Umunia oi Yesu le kuolo wa. Maria pa ia e tina le tua. Ie tā se mātou tangata na sala. Io na po nei le tuaso mātou oti. O le vi inga i le tamā le alo ma le anganga pa ia. Pero na mi inga sala mtanga e whawhia fo ia na po nei masa uma le whawau lava. Amen. Le atuai whapea lava pea oe. E re i uau tau sanga. E re mawailo walo whamuti muti vali. Se mātou sanga manatua e pu'u le olanga. O le aso fo i otia i wana o lau wa fio e silo fia. Tai nei mātou e lo nganga pa i alo le ami o tonu ma le ami o tua. I aso o mau mātou o langa. I mātou au auna i lau wa fia i tonu le mautanga lau Kanesi. I le whātua tua mau sali ma le whamoe moe mau tinoa. Ma le alofa i tangata uma. Mātou te uru atuai le fia o lo malo. E ala i a keriso lo mātou wali e. Amen. Le ali ie. I e fo e atu. I a Kanesi. E mapsanga e whaavavau. Ia suru foi lo malam lama ia te ia. E a le tu lava.
Amen. Ia fatasi le ali I ma o tau. Lilingi mai langi fa manuianga le atua ilunga ia te o tau umalava ile nei tula le asu. Ma seile malanga ali tinanei le tausi ia tanis I le suafo le tama le alo ma le anganga pa ia. Wai ule tātou sauninga inao ia o tau I le file mua keriso. Le atuai whawhau. Samonia italo sanga sano nofo fata silene yola aole nei uamala awina oe eye o valota leo leo mamoe musue poia tu maletangi mana tua ainga lo fatali uahala awina nei oe ele tupu ile langi o la upenina o e la upele tasi fai mai Paolo le Cristiano e fama oni e suma ia o ile oti Lo malang Kanesi. Maletangi Manatua Ainga Olo fatali Uamala awinga Nei oe ele tupu ile langi Ola penina O la pele tasi Karikongo le kaofi le ngai aso. Kanesi. O leo ua mapu le whama leo longi unu ngā luenga whika. Kako iai le ori ori sanga ori ki ngā e a Kanesi. E whaia le leo o le makai mai whale alili e. Whai mao kanga, whonga a inga ngalua. E mori le nganga whaakai I rau whionga pake le whelisi. O ngai le whai ngofia le mori mau le ngai aso. Mai lava le malu se yo mai le ole o sanga. Ma lo mori mau le lofo le hua mo lo nga le. Ma nga ko le fai u le le sia ka ko por kalame. O se kaivi ka ko mapu le hol. O fa u male mo fa kele ki po kalo le magao. Sanga vivi e pe mo sanga fa mo wi I la fio mo pake. O le mori mau nge yaso. Sa mo o poko mai. Olo mangafa. Wale pa ia inga mala ko kama fo I ma inga whawhekai. Ai eile ka ngaka e, fia ma fuka le hol, ka kou whiro I inga whawhekai, a fia mai makara mai au. Ka kou ke ki ngā whakasi, mana a inga ngalua. Hele umi sa mako kala pake le lango ma malu ru, le aso koe me vela le la. Wai fo ele malu o le Kanesi o a maka ngale maariria wa umia. Ala whapu po kala ka malu o whale ariri. Ala whakele I o le hole le e mafo whaka. O le mako kala lea. Whai wai le kako mafo kanga le ngei aso. Ea kau ke o pēr kala le kako riko. Ia whatasi le ri I o ia mo le whaaloalo. Alo te kalai. Kalai. Kalau mangau, ya leo lava wa vero fonga fai mafonga muli pa ia inga lua. Muli mai se fakai ya foi se famalo. Ya fionga ya patele. Sa fitai tunga foi ne yaso wale sa minga tina. Ai
la le tele stato fai Natala ni vai ngol time o le tula ai le atato papei on fai ai ane no fonga kai fonga la ko so alo There's someone to replace your mom now. No, you baby. Ora ko le ya nga ko yo le maru ya sa mau ia on ma ko kala le ai kali ya wala kali ko fa no ya Ya ko fa Kanesi. Ako de ko pelo. Kanesi. Bueno. Na lo dinu sa. Ako pero ino ya Sí, hay que tomar I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey, 'cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after, it's
Mama ela utina Ka apeta I tele Ilang tamsinga Ia ita Lelei ua aula Ira ua lofa
utina ora ualofa e mafana fa ana Beleta silava ya o etina le fafoina olo uola maningi ai o uno I mata ele ai o se tawi o tuai iranga luenga mama ea lo utina ora ualofa se watavata mama ea lo utina ora ualofa e mafana fa ana Iva mausi no tau ave ai au I lo hau manava Seua mama fa Langona I la une loto I se tina O fai masasa I se ainga Mama ea Lo utina Alofa Se watangata Mama ea Lo utina Alofa E mafana fa Ahana Mama ea Lo utina